Nyob zoo os cov phooj ywg, hnub no kuv coj peb mus saib kuv cov kaus poom uas yog kuv twb khaws los tau ntev ntev no lawm nawb. Hnub no kuv coj peb mus saib hais tias kuv khaws lab ntau mus cas no yog ob hnab os. Ob hnab kaus poom no kuv muab tev tawv tag lawm nawb. Qhia rau nej hais tias hnub no kuv coj mus muag. Cov kaus poom no mas muab tev li no lawm mas ib lus yog 15 npam os lawm, ho cov nyob lub hnab dub dub no ces yog ib lus 1 npam os. Tus no ces yog kuv tus txiv ntag na, nws tseem tab tom cab lub tsheb no coj los thauj kuv cov kaus poom coj mus muag sawv daws. Nej pom kuv lub tsheb zoo no tab sis mas nej tsis txhob luag na, rau qhov tias lub tsheb no mas nrhiav nyiaj lab ntau tshaj plaws li. Lub tsheb no ces nrhiav nyiaj ces nto lab lab npam xwb na, tab sis mas yus khwv tag ces yus muab siv tag ces thiaj li tsis pom xwb. Ob hnab no ces yog kuv ob hnab kaus poom ntag os, kuv tab tom yuav coj mus muag na. Peb mus saib seb hnub no kuv muag lab ntau mus cas, hais tias kuv cov kaus poom no lab ntau mus cas na nyiaj na. Kuv nyob nyob xwb ces tsis muaj dab tsi ua ces kuv khaws tej kaus poom coj mus muag xwb os, kom tau yuav qhob noom rau me nyuam noj lawm. Rau qhov tias yus tsis muaj dab tsi ua ces lam khaws tej kaus poom no. Kaus poom no los yog tias yus ua lub a tshij khaws kaus poom no mas lab nyiaj tshaj plaws nyob tim Thaib no. Ib co lawv khaws kaus poom no coj mus muag ces lawv lab nyiaj tshaj li ho ib hlis no ces lab txog ob peb mwj li na, khaws cov kaus poom no xwb os. Tam sim no ces kuv tab tom coj mus muag lawm, nej saib saib hais tias kuv caij lub tsheb no mas kuv mas keej tshaj plaws na. Thaum xub kuv tuaj txog ces tej tsheb no ces yeej tsis txawj caij li, tab sis mas tam sim no ces cia li txawj caij. Tam sim no ces kuv tuaj txog ntawm lawv lub tsev mus muag cov kaus poom thiab cov khib nyiab no na. Cov ntawm no ces yog lawv tej lawv yuav yuav tag zog ces lawv yuav kom lab ntau ntau ces lawv mam coj mus muag. Nej saib tias tej no xwb los yeej muag tau nyiaj tib si na lawm na. Nej saib saib yuav ua lub a tshij dab tsi los yeej zoo tag nrho li os, yeej yog nyiaj tag nrho, yog tias yus nquag ces tau nyiaj, yus nkees ces tsis tau nyiaj xwb na. Nej saib lawv ua li no xwb los ib hlis no lawv lab nyiaj ntau tshaj plaws li. Tam sim no ces tus Thaib no tab tom coj lub kis lus no yuav coj los luj kuv cov kaus poom os. Lawv qhov chaw yuav khoom no mas aub mas coob tshaj plaws li os. Tuaj txog ntua xwb ces aub mas nyuam los hnia yus tej me ko taw, txaus ntshai kawg, tab sis mas zoo kawg lawm, cov aub no mas tsis tom neeg os, yog aub tom tom neeg no mas txaus ntshai kawg na. Tam sim no ces tus Thaib no tab tom yuav coj kuv cov kuaj keb coj mus luj hais tias seb laib npaum li cas. Nws luj ces nws hais rau kuv tias laib tsib lus, qhov no yog laib tsib lus, tab sis mas ib lus 1 npam xwb ces qhov no ces yog 5 npam na. Cov kuaj keb no mas hnyav kawg nkaus li os, qhov tsawg tsawg no xwb tab sis mas twb yog tsib lus nkaus, tab sis mas ib lus no ces 1 npam xwb ces thiaj tsis laib ntau. Yog zoo li cov kaus poom ces ib lus 15 npam no ces ntshe laib ntau kawg nkaus li na. Cov kaus poom no ces tsis yog peb mus khaws, tab sis mas yuav dej los haus ces yus haus tag ces yus muab khaws cia ces muab ntim cia no ces coj tuaj muag dua ces rov qab coj mus yuav dej los haus dua. Tus Thaib no tab tom coj kiag hnab thib ob no coj mus luj tshooj rau hnab thib ib ces nws hais rau kuv hais tias ob hnab no ces yog yim lus, tab sis mas cov kaus poom no ces ib lus yog 15 npam os. Tam sim no ces twb luj tiav tag lawm lauj. Lub sij hawm no ces kuv twb caij tsheb los txog tsev ces laib npaum li no, laib 125 npam na. Wow.